Khazan takde pusong titi edis by luwa jizak Tipra idol grand finale tini no final bongni tini no final ngai sobjani ba kepalwa 2 lakh pa scooty manani ngi tongkha khazan takde pusong pajona contestant ni bisingo sobo ba painyo omakino lukurok Thaisa pailajak je support khainai je pajona tongmani bisingti je pajona ni bisingo je support khainai ni je janja supporterok Thaisa pailajak norok nugui tongkhana omakino Chinang ni chatin bising de oro ground di punana na bagi palek chin camera man phanya terak phanya ke lukurok phai sok pele ja chini o jaga chair rogo atuk la jeng norok nugui tong khana ke yang rogo ke chini jaja sok je jaja tongnai rok jaja sok atuk nai ro jaja sok je phanya jaja sok onek bongni plan bai borok je select khanyai bongni je point bai inge amakino lukurok je support khaimani sobo no support khanya borok je pajona tongmani bisingte omakeno lukurok janja je supporter no support khainani bagui borok phai sok leja khazan takde budong omakeno jeng lukurok bai kok saini lenyai phaji terak phai an cameraman no sanai terak phainani bagui omakeno lukurok kwbangma khai phai sok lejak titi edisini je syndicate motor stand no gilama khai borok no phai sok lejak onek hazal ni borok phai sok lejak omakeno chung thaini chini je lukurok phaijak omhairok no chung swi nalene borok bojak ni phaikya sobono support khaina bagui phaikya je pajona contestant tongmani bisingti sobono support khaina phaikya omakeno chung swngmani ni bagui omakeno chung swngmani ni bagui chinang ni jati omakeno chung borok ni terak khai no chatuk layana chung phai chini cameraman no sanai terak phainani bagui baile boron phaikya sagradi Ang ni ko aro ni no khumulungni no sobono je pajona contestant tongnai ni bisingo nung sobono le nung support khaina hanai nung phai sok phaikya sagradi ang to sama support khaina hina ang kun saime ko naipai gana obone pore ang support khaina tabo naipai gira naija sekang naipai gana ni wan sugata khumulungni no khumulungni na hambai bai chini thinang chatibo nung chungna jora ramani bagi hambai hambai no bo je ngi tongna borok bongni bukhao je pajona contestant tongo bisingti je pajona no borok support khaipono khoroksa je 2 lakh ba scooty obo mani thanai tinini labimao sujagi thanai bongni mung kai thanai labimao omakino chini Tipra sarok phailajak janja supporter janja hamjangmani borok no support khainani bagui nge tini omakino chini thinang ni chatini bisingti norok kwrwngmani bisingti chung tebo lukurok no chung kok swngmani bisingti chung thanglayano nge terak phaji chini cameraman sanai chung terak chini o jaga chung guri nelayano chini lukurok phai sok onek kwbangma khaiui hazal ni phai sok laijak chung omakino chung lukurok bai kok salainani bisingti chung chaituk layano ke ani cameraman sanai ang bai baksa logiri tongmani bagui ke chung tabu sar chung phai sok laijak titi edc ni sar chairman sar jagadish sar phai sok kya tabu no tabu musin sar chung phai sok jak omakino chung yango terak thanglaiui chini lukurok bai chung tebo kok sainai layano baile boroni phaikya sagradi sobono le support khaina nung sok kya tini khumulung syndicate je motor stand no sabana kaya sama ya ka ba akan ni ba oni jani besana na khani musu hai hanta genor asu hasal ni tongka phaileka tini sagradi gari phaileka bar nai da phaileka reserve nai phaileka ta ge tini sobono support khaina buka urmu rungi tonglai kheta na chung ba sai nang doklai khai nang chung da dinesh no support khaina ini phai sok laija norok le kojana rok phaikya chung ka no daro joto je tongnai joto no phaikya ta support khaina dinesh no hambai amake chungno logiri tongmo bai chin thinang chateo bai no hambai khazan takde pusong omakino lukurok norok nugui tongkhana onek chair kuplung tai sabjan bisingno chini o chair pura pungui thanai o mat pura ground je tongmani joto no pungui thanai hinai chini thinang chatin bisingti no omakino chung mambli phunuk tongno choisak nai tongni thinang ni chati joto no hambai